I den otro informe, ora ku kuminsá plania renobashon urbano 5 aña pasá, tabatin dos asuntu ku inmediatamente a mira komo reto. Na promé lugá, kon atendé ku e adikto ambulante sin dak riba nan kabes i na di dos lugá, e área di parkeo. Área di parkeo den sentro di Oranjestad a bira un luho. Tanten ku no a konstruí edifisio vertikal pa stashoná outo e asuntu aki ta bira mas krítiko. P'esei esnan ku ta traha den sentro di siudat ta lamentá un poko ora ku e plan adelantá pa ekspanshon di negoshi a kita entre 70 pa 80 sitio di parkeo for di outomobilistanan. Pero kisas esei no ta loke outomobilistanan ta wòrdu molestiá mas. No kere ku mi ta pará na un kurá di kabritu òf di porko. Mi ta pará den pleno sentro di siudat. Na inisio di aña, nos a informá di plan di ekspanshon di Aruba Trading Company i e palabrashon ku gobièrnu pa parti di área di parkeo di Arubus na Playa. Algun luna atras, a sera e área ku plachi di zink, dunando nos un mensahe mas kla. Esaki ta tereno di ATC i no drenta aki den. Nos no a komprondé bon bon di DOW si tur kos a kana manera mester ta. Pero, hecho ta ku a sera e área ku plachi di zink i a spera di mira kualke aktividat di konstrukshon inmediato. Esei no a pasa. Loke sí a pasa ta ku praktikantenan di ekonomia fásil a haña un bon oportunidat pa mafia e plachinan di zink, na final di dia por ta útil na kas òf den kurá. I ora, e alternativa mas lógiko pa doño di tereno pa sera e lugá tabata, well, laga nos ser'é ku palèt. Nos no ta komentá si esaki ta di mal gusto òf no. Pero algun persona ku a pasa aki banda a hasta komentá ku nan a kere ku nan a bin atrobe den e área ku antes tabata abatuar. Awor wak, siendo esaki tereno legítimo di Aruba Trading Company, shonnan, nan por hasi kuné loke nan kier. Nos no tin nada di bisa den esei. Nos ta simplemente duna un komentario síviko di loke kisas ta pika nos wowonan òf esun di otronan. E un poko fo'i lugá ku den un siudat kaminda ta boga pa drecha produkto, renobashon urbano, kaminda e aspekto estétiko ta asina importante. Na algun 100 meter di kaminda barku krusero ta stashoná i streetcar ta pasa, e un poko fo'i lugá pa topa un situashon paresido na un kurá di porko òf kabritu. E menshonan, si bo bin stashoná den área di parkeo di Arubus i bo tende, me, me, no spanta. Ami ta Giovanni Müller, pa Notisia Awe Nochi. Sigur, sigur. E ta manera nan ta bisa na ingles, e ta un eyesore. Bo ta asina, pero nos ta spera ku tin un solushon, pasobra hecho ta poko ta bon ku nan bai ku e zink nan, pero kisas buta un otro material, anto verf temporalmente kisas. Ta arte pa hóbennan pinta riba nan, pero esaki ta un tiki eyesore, manera nos ta bisa. Pero nos